Di hamu angka dongan, jumpa muse di acara Palambok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Andorang so tajalo hata ni Debata, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta, dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Ia renungan sadari on dibuat do sian buku Renungan Wasiat dohot judul Tuhan Sipalua. Marojahan ma i sian hata ni Debata di Panurirang Jesaya, bindu 33 ayat 17 sahat tu 22, dohot pangondolhononna sian Jesaya 33 ayat 22, songon on ma didok Debata hatana disi. Ai Jahowa do siuhum hita. Jahowa do silehon patik tu hita. Jahowa do rajanta, Ibana do silehon tua di hita. Di hamu angka dongan, boha do panandaonta, jala ise do Tuhan Debata di bagasan ngolunta saleleng on? Tangkas do tatanda hadirion ni Tuhan i? Mananda Tuhan Debata na gabe sipalua, Ibana do raja, panguhum jala ulubalang. Dipaingot si Jesaya do bangso ni Debata, paboa Debata do raja. Debata do panguhum jala ulubalang bolon. Songon panguhum diida jala diboto Debata do sude parngoluan ni jolma. Songon ulubalang Ibana do na marporang maradophon hita di sude pargulmiton ni ngolu na ingkon sibolusonta. Adong do partingkian di hita marporang mangalo hageduhon dohot hajahaton. Jala adong do partingkian na ingkon taluhononta dirinta sandiri. Songon raja Tuhanta i, Ibana do na ummarga di saluhut, jala na mangarajai sandok ngolunta on. Alai tutu na gabe sungkunsungkun. Nunga tabaen Tuhanta i na gabe raja di bagasan ngolunta? Manang jotjotan gabe dirinta sandiri do na mangarajai hita? Molo songon i, ndang dope tabaen Tuhan i sasadasa na mangarajai ngolunta. Ndang dope tabaen Tuhan i tumimbo sian angka na adong di bagasan ngolunta. Antong angka dongan, tabaen ma Tuhanta i hibul di bagasan ngolunta, na gabe Tuhan sipalua jala panguhum na manguhumi hita. Tuhan sipalua, i ma ulubalang na marporang rap dohot hita di parngoluanta on. Tuhan sipalua, i ma raja sipujion, jala na tumimbo sian saluhutna. Amen. Songon i ma hata ni Debata renungan di hita sadari on, unang lupa angka dongan, like, subscribe, jala bagihon tu angka dongan, ala marhitehite i na dohot do hita mangurupi ulaon marbarita na uli rap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate, Debata ma mangaramoti. Horas.